3. Azul fell-awen, ass 4 di ctember 2019. Am wakken yeɣli-d igenni ɣef tmurt, neɣ bɣan ad d-ɣeḍlen igenni ɣef tmurt, imi ɣef wakken neɣra deg uẓeṭṭa, ad d-qqaren belli bɣan ad snegren Iqbayliyen deg yiwet n texzabit imi semman Aqbayli ur d-ittegray, Opération Zéro Kabyle. Neẓra belli d iserdasen izzayriyen i yellan deffir waya, u nwala diɣen akit d akken yeffeɣ-d lexbar, ula d timura tiberraniyin ttekkit di txazabit-agi, abeɛda les Émirats Arabes Unis yakk d Fransa. Nekkni nura i leǧnas yeddukklen s yisem-nneɣ d anabaḍ aqbayli uɛḍil, i wakken ad nberreḥ s twaɣit i d-ttheggin i uɣref aqbayli kra les criminels akka i yelkat, u nenna-yas i umaray amatu leǧnas yeddukklen ad yefk lexbar i le Conseil de sécurité. Am akken diɣen akit nura i l'Union européenne, beɛda Donald Tusk, nura diɣen akit i ameqqran, aselway l'Union africaine, Paul Kagame. Yal yiwen, nsers-it zdat aqerruy-is d les responsabilités-ines. Ur nettaǧǧa ara yiwen i wakken ad d-yaweḍ aɣref aqbayli. I ɣef wayagi nkas i d-neqqar belli mačči d asiged ara ɣ-sigden, d acu ma d tawaɣit i d-iteddun ar tarwa-nneɣ, nekkni ad nqabel. Ur zmiren ara ad fakken aɣref aqbayli, aɣref aqbayli meqqer u yezmer. U mačči d takemmict ara ḍeggren anda bɣan, neɣ ad xedmen yis ayen bɣan. Win izemren ɣer akit yewwet-it Rebbi ad yaweḍ tasna n warẓaẓen iqbayliyen, ad d-iqerreb. Akken i qqaren s teqbaylit, win yewwḍen azrem ar lɣar, ma yeqqes-it-id, ur yeḍlim. Aytmaten, tiyessetmatin, xas tuɛer tegnit, ḥaca qabel ara tt-nqabel. Nezmer i yal liḥala. Afus deg ufus, Iqbayliyen akk ad d-akin belli di Lezzayer, yal Aqbayli en danger i yella. Ihi, ḥala tayemmat taqbaylit i izemren ad ɣ-tesdukkel. Tanemmirt-nwen.